nwng ani dida, ta thang di do, gati lang siya, da chikon lama lang siya. Hambai, belai khwnathok kha. Acha, nwng nogo se swrwng? Nogo to, o gan to chwng swrwngna hwnwi rijak ba swrwngkha. Tamni bagwi nwng rwchapmung hapharo nwng kwlwk khani bwkha, tamni bagwi nwng yapri sakha? Tamni bagwi rwchapmungno logi hai khe songwi nakha? Nonga rwchapmungno ang belai khe chajago. Boni bagwi ang kaisa rwchapmungno puila ani life ni first wngkha rwo ta, rwchapmungno first. Nwng swrwngthani le kunu classical rok kunu jaga swrwngjak de? Classical rok le swrwngjakya, ang kunu thani sini mani swrwngjakya. Nono kwrwngnai kebo guru rok kwrwi de? Ani ama simi kisa misa haino sur rok bojak kha chaya, abo simi naio ta. Je Tripura Idol ni bisingtwi nwng oro je Khumulwng TTAADC bai khe abo luajijak. Tabuk lukurokno nwng tamo message rwnani muchung je rwchapmung? Ang lukurokno kwchangma muchungkha, ano support khainani ano nango ang. Borok ano support khai khe se ang teibo wngnani. Hwnkhe borok ano comment rok kaham kaham rok khaikha, hwnkhe borok ano aswk se like rok rwkha, hwnkhe chajakha, hwnkhe ang belai khe kha khatungo, tobo tongthoknai, hwnkhe ang teibo tamo nai gan rwchapna bagwi bo. Sir madam song se saimanai, ang perform khaimani borok kaham da khaino, kaham, mane kaham da naino naiya, abo to ang siya, sir madam songni thani se abo. Tamo se rwchap khna tini, nwng ma de ma rwchap kha tini? Ang tini ni ma rwchapya kho. Trial ma rwchapya khna? Ni ma rwchapya kho. Tamo rok swrwngwi phai kha nogo tini trial ni bagwi ta? Gati lang siya aro. Emni nijini choose da ma rwchap nai khe borok ni choose? Chwng nijini choose kaisa je khaimani abo ma rwchap, hwnkhe tei borok duita choose khaimani abo ma rwchapnai. Borok khe tamo choose khai, modern na folk? Borok modern choose khai. Modern choose khai na? Mane mankha? Abo do mankha. Mankha. Tamo choose khaimani no kaisa mane kisa trailer rwchap. Ang niji choose khaimani abo. Kisa sarap. Ta thang di do, gati lang siya, da chikon lama lang siya. Ta thang di do, gati lang siya, da chikon lama lang siya. Bari kaimani sobai kumari, bari kaimani sobai kumari, jethani tongbo nwng ani dida, jethani tongbo nwng ani dida, ta thang di do, gati lang siya, da chikon lama lang siya. Hambai, belai khwnathok kha. Acha, nwng nogo se swrwng? Nogo to, o gan to chwng swrwngna hwnwi rijak ba swrwngkha. Tamni bagwi nwng rwchapmung hapharo nwng kwlwk khani bwkha, tamni bagwi nwng yapri sakha? Tamni bagwi rwchapmungno logi hai khe songwi nakha? Nonga rwchapmungno ang belai khe chajago. Boni bagwi ang kaisa rwchapmungno puila ani life ni first wngkha rwo ta, rwchapmungno first. Nwng swrwngthani le kunu classical rok kunu jaga swrwngjak de? Classical rok le swrwngjakya, ang kunu thani sini mani swrwngjakya. Nono kwrwngnai kebo guru rok kwrwi de? Ani ama simi kisa misa haino sur rok bojak kha chaya, abo simi naio ta. Je Tripura Idol ni bisingtwi nwng oro je Khumulwng TTAADC bai khe abo luajijak. Tabuk lukurokno nwng tamo message rwnani muchung je rwchapmung? Ang lukurokno kwchangma muchungkha, ano support khainani ano nango ang. Borok ano support khai khe se ang teibo wngnani. Hwnkhe borok ano comment rok kaham kaham rok khaikha, hwnkhe borok ano aswk se like rok rwkha, hwnkhe chajakha, hwnkhe ang belai khe kha khatungo, tobo tongthoknai, hwnkhe ang teibo tamo nai gan rwchapna bagwi bo confidence barinai ta ani. Thangnai bisi ni bagwi taklai je audience, audition o je rwchapnai rok tikiya rokno ta bwskang sal rokno tei nwng borokno tamo kok kwcharnai je tikiya rokno ta? Khali bo tongo, khali o bo borok tei mane borok oro phaiwi rwchap kaham khe chao ta. Mane tei bo jora tongkha ta borokni bagwi. Taklai bisa waisa ya ta. Next year bo tongo. Next year bo tongo. Tei kwtal rokno bo tamo koimung tongnai kwtal. Kwtal rok bo borok kaham khe rwchap khe borok narwkjaknai hinkhe borok ja ja talent tongo hwnkhe phunukdi. Tabuk jora tei nini bwswk jora tei experience wngkha na, bwswk jora tei nini confidence wngkha na, aike to nwng mane omo hai rogo to nwng ma rwchapya kho music rok bai rwchapkha nwng aike. Tabuk nini confidence bwswk jora tei nini power phaikha nini bwkha nini nervous tei nini lachima kirima rok. Ta to kisa no lukurok bwsang phunuk mankha na? Hai diba? Aboni ta, bwskangni bosor rogo, bisi rogo. Dwk dwk wngkha. Hwnkhe tabuk khe to kisa buini bwskang rogo camera rok chakjagwi, buini bwskango rwchapkha kisa lachimani paithango hai ta. Hwnkhe puila puila khe joto nwng ang phano jotono nervous wngo abo. Tabuk khe kwrwi kha? Tabuk khai kisa misa tongo, hai phano aswk kwrwi kha ta. Nwng to khoroksa Surobi India Idol manai, bini favorite hinwi nono sai mano lukurok. Bini gan rok le twi de rwchapjakha tabuk swk jora? Tabuk swk jora to amtwi compose rok bo khaijakya kho, bini gan record rok khaijakya kho, hai phano ang ani bwkhao tono ta bini gan rok rwchapwi amtwi ta. Mamita Debbarma hwnkhe lukurok kwbangma no sini thangkha nono. Amoswk jorao nwng Tipra Idol o rwchapya phuru lukurok aswk sininai kwrwi. Tabuk Mamita Debbarma hwnkhe no India Idol ni hai support kwbangma wng thangkha. Nwng thinango final round ni bagwi semi final tongkho, final tongkho. Aboni bagwi bomo hai khlai nwng bwskango practice, preparation bomo hai khe naithok? Bahai khe uansuk? Ang niji uansukha, ang muji paithu, muji payathu, abo to sasong se saimanai. Hwnkhe hai phano ang ani bwkhano ang nise hinwi tei uansukya ta, ang mano, ang nangkhe tei ekbar khainai ang. Tobo tola uansukya hai ta. Tabuk o jagao classical hindi, folk hindi, modern song hindi kwbangma tongo. Omo hai jagani bisingo bo point nini thani kisa weak hai wngwi tong ba taisa swnamna nang tongma hai? Ani khe to weak to onek no tongo. Wngkha tamo sanai abo jadu kolija rogo ang to master bo najakya hwnkhe ba kisa ah jagao ani weak tongo ta. Classical bo kun thini ang kun jaga phano se sikijakya, aboni bagwi onek weak tongo ani bo. Tipra Idol paimani yagulo bo nwng teibo nogo taisa bwskango o haphano develop khaina wngkha swrwngwi teibo bwskang upcoming o thanani hai rok kunu uansukmung rok? Taisa sanai. Tipra Idol paimani yagulo bo jiti thung jiti ya thung, rwchapmungni haphar to thwiyasano rwchabwi mano. Aboni bagwi classical hindi je nwng weak point hindi oborokno swrwngwi thanani ama hai rok twi uansuk? Ang swrwngwi thanai ani thwiyasakno, ang le gan kaisa hamjak bwla, aboni bagwi ang gan no hwnkha khe ang sikimang no thanai, ang muji paithu muji payathu. Hai phano God le ani thani tongo, bo ano phan rwnai tongo, aboni bagwi ang rwchapmung bai gwdalwi thangnai.